like Creole. Nou an de Denchi, gade sa. Stainless on the beat. Il like Creole, mwen vin adres ou pa pon sa pou plezi. Mwen konen ou pa vle we fom lor we gaso ou krezi. Mwen konen apre fap sa, wap fwe nek de do. Mwen tende yo di gen to nek ki habite dormi na do. Sou tempera mwen konen ou habite sou sede ou. Eskize mon frère, makman do mwen kondone. Mwen konen ou pa vivi si lè map gade ou kon entre en Haiti pou mwen fè. Mwen pa fè trak sa pou mblazo. Mwen tende lè negou wò yo telman anvi kazo. Mèm ke mwen gen an seraf kat mwen pa fè fode pou jip. Pa fè tout moun konen sa lan tè tout se ko bezo pou nou fè pou jwet. Apre fòp sa ou pa di son piti. Lo voyaje mwen tende wale ge a fè siptiz. Il like Creole wap fè jolè pou l'ajan ou bien. Ou papa che krem pou pen. Ou kite mari maden wale me avèk mwen bel. Yo, depi map travesse la rue. Mwen wè limye rouge. Mwen dwe kampe. Il like Creole mwen konen de pou wè bouda gason ou leve kampe. Mwen pral voyaje. Mwen plas komod pilot la. Mwen tende ou pa vle mette bokse ou plis vle mette. Ou telman konti betis ou sanbe machin kwa mousak. Il like Creole, map gade sak sou. Mwen kon sak vwe, mwen kon sak fo. Mwen wap domi, nek ap pase men sou. Mwen vle renfort, ou pa kon dwe. Se pou sa medam yo pa vide sou. Mem ke mwen gen diab nan tet mwen pa nan fè me choste. Ou pa jem jowol atakan ou pito jowol defonse. Sim pou kont mwen pa nan fè wit akousi. Ou se yon nek, kapè de fè jalousi. Ou fè chanjman, nek da retire krampon pou l'mouté teren. Mwen fè yon ti trip. Mi se chaje nek ki remel. Il like Creole, is the back. Mr. Kadba, depi li an lè nan le net. DM Production, Mixel.